Өфілі Башқұртстан журналистларының сираттағы 24 сессиясы тамамланды. Сарала тармақ вәкілдеріне түрлі мақтаулы исемдер тапшырылды. Қауымығыз эфирда интервью студияла Гүлсима Эштанова. Біздің программабыздың қонағы Бүрген районының таң редакциясы хезмәткәре һәм водителі Иршат Сәйдбаталов. Қауымығыз. Хәзі ихлас күңелдән котлайбыз. Хәзіге Рәсәй журналистлар союзының айрым мактау билдеһе тапшырылды. Бұл һеҙҙең зур эшегеҙҙең һөҙөм тәһәтеп әйтергә була, сөнки был сарала әйтеүҙәренсә һеҙ 70-тән ашу гуманитар ылауҙы беҙҙең яугирҙәребеҙгә алып барып тапшырғанһығыҙ. Эйе. Беҙҙең минең генә заслугам түгел инде, беҙҙең общий заслуга, беҙҙең егеттәр группа эҙлектән йыйылған. Беҙ иң тәүге мәлдәрҙә егеттәр менән 2022 йылдың аҙаҡтарында иртәгә 3 йыл түгел була инде, шул мәлдә егеттәр менән һәр береһе айырым гуманитарка егеттәргә ярдәмдар ташу менән булыша башлаган. Ул мәлдә без барлык егеттәр менән таныш та түгел инек. Шунан яйлап 23 йылдарда баштарында уже яйлап кына таныша башланык инде. Шул мәлдәрдә улар булдылар бит инде уку сынтардарында, Казанэкспо и бөтә булган төбәктәрдәге әҙерләнеү курстарын үткән мәлдәрендә. И получается за лентой тип әйтеп буламы? Лента әргәндә, получается граница әргәндә, аларның учебный центрдар булды бит инде. Шул мәлдәрдә без аларга ниндәй ярдәмдар кәрәк? Өйдән ата-әсәләре ебәргән, тугандары ебәргән, өйдәрҙе посылкаларҙы апарып тапшыра инек кулдарына. Шул ваҡытта таныша башланыгыҙ ныҡлап шул мәлдә бер-беребеҙ менән таныша башланыҡ. Тәүге сәфәрегеҙҙә шулай ҙа бына әлеге Донецк халыҡ республикаһына, Луганск халыҡ республикаһына иҫләйһегеҙ, нисек булды ул? Тәүге мәлдәрҙә беҙ граница тирәһендә генә булдык бит инде. Яйлап эскә инә башланык. Безгә ул мәлдә безгә как военный һымаҡ итеп нидәр оформлять итә торгандарны, ҡағыҙҙар оформлять итәләр, пропусктар оформлять итә торгандарны военныйҙар һымаҡ итеп, бергә улар менән кереп китеп, уларҙың йәшәгән ерҙәренә барып етеп, алар менән бергә дөрөҫөн генә әйткәндә ашап, эсеп, бергә шулар менән ял иткән ерҙәрендә бергә булып, уларҙың посылкаларын ҡулдарына тапшырып, шунда әҙерәк ниндәйҙер ваҡыт ял итеп кире әйләнеп ҡайтырға тура килә торғанына. Тимәк, ныҡлап улар менән иң терәшеп шул ваҡытта осраша башланыгыҙ. Нимәләр һорайҙар ине егеттәр ул ваҡытта, бына тәүге йылдарҙа? Тәүге йылдарҙа ул ваҡытта ла беренсе нейҙә, тәбәттә массеттәр, шул уҡ массеттәр, шунан влажный салфеткалар, беренсе кәрәкле әйберҙәр инде. Йыуыныуға нимәкәйҙәр кәрәк? Ҡоро душ тибеҙ шулай. Ҡоро душтар, мунсалар юҡ бит инде. Украина территорияһында мунсалар юҡ, бер өйҙә лә юҡ. Шуға мунсалар кәрәк, мунсаға кәрәкле әйберҙәр бит инде. Шунан ашауға консервация тигән нәмәләр күп кәрәк булды инде. Бына бөтә частәрҙә лә обеспечение тигеҙ булды микән, булманы микән, төрлөһөндә төрлөсәрәк инде обеспечение, потому что дөрөҫләп кенә әйткәндә төрлө дивизиондар, полктар, обеспечение төрлөһөндә төрлөсәрәк инде. Һәм беҙҙең Башҡортостан яугирҙарға ярҙам ҡулын һуҙҙы. Был йәһәттән бына Бөрйән районында нисек ойошторолдо был гуманитар ярҙамды йыйыу? Беҙҙең Бөрйән районында гуманитар ярҙамды йыйыу һәйбәт бара тип иҫәпләйем. Нисәнсе йылдарҙан алып, мына нисәнсе конвой китте. Күп мунсалар эшләнә, шул уҡ Нива машиналары, УАЗ машиналары күп ебәрелде әле үгенгә хәтлем. Беҙҙең анда көслө волонтерҙарыбыҙ бар бит инде. Гөлнара Вәлит ҡыҙы, шунан беҙҙең руководителебеҙ, кураторыбыҙ Алик Марс улы, улар беҙҙең организовать итәләр бөтә булған гумконвой, уны һымаҡ әйберҙәрҙе улар организовать итәләр. Халыҡты та беҙҙең ятып ҡалмай бит инде. Гумконвойға күпме ярҙам итә ала, нимә менән ярҙам итә ала, ярҙам итергә тырыша. Аҡсалата, кемдер аҡсалата ярҙам итә, кемдер өйөнән нимәләр китереп бирә. Беҙҙең яугирҙәребеҙгә ниндәй кәрәкле носки тигән һымағараҡта, кейем һалымдар тигән һымаҡ кәрәк бит инде. Баштан башлап барыһында. Барыһында теге егеттәргә улар бит
шул ук көрәгелә кирәк дигән хак ер калырга, аларга блиндажлар калырга, шуны хак строй материалдар, шуны хак мына такта материалдары, мына үткән атнала гына бер машина тактай берделәр бит инде Запорожье өлкәһенә. Шуга уны хак безнең адна һайын дигән хакарак кайбер әйберләр әдләп китеп тора. Аднаһына общий гуманитарный конвой сыкканда уже күпләп автобуска тияп, фураларга тияп, уже зур әйберләрне алып китәләр. Мунсаларды, Ниваларды, Әйткәндә, менә һез бүген дә гуманитар ярдәм тияп килгәнсегез бер яндан, һәм моны шулай ук һезнең һәм гуманитар йөк ташучы егетләргә тияп ебәргәнсегез. Безнең Везем своих дигән үзебезнең группабыз бар. Уже мына шул елларда без ялап кына йөри башлаганда бер-беребез белән таныш түгелнек. Юлда сорашып, тисектер танышып алып киттек и шундай группа создавать дигәндә. Ошо егетләргә ярдәм итү булһын өчен шулай дип группа создавать иттек тә. Ундай группалар без берәү генә түгел, берничә группа. Шулай дип беребез китеп барабыз, беребез кайтып барабыз. Юлда шулай дип гуманитарка ташып торабыз егетләргә. Көндәлеген мына аларның бит бар хораган әйберләре төрлесе. Мына көндәлек кирәк булгандары, бүгенге көндә кирәк булгандары, кайберләре кабылан булмагандарын хуңгарак алып барабыз. Шундайрак моментлар бар инде. Иң алыс сәфәрегез кайсы төбәккә тиклем барып иттегез? Алыс сәфәр безнең шул Луганскийның бөтә төпкелләренә кирип күпме ине алган территорияларга, үзебезнең егетләр яткан территорияларга, Луганск, Донецк өлкәсендә, Запорожье, Херсон, шу ине алган территорияларга инергә тырышабыз инде. Буны һез әйттегез, тәүге сәфәрләребездә һездә махсус озатучы хәрбиләр була торгайны, махсус кагызлар белән генә үтә торгайны дип, хәзер нисек? Хәзер безнең онда машинаның документы, безнең паспортлар кирәк. Кергәндә тикшереп кертәләр, нимәләр кертәбез, но анда таможняла военный полиция дөресен әйткәндә, таможенниктар, погран службага. Хәүфсезлек саралары дип әйтик, шулай. Безнең хәүфсезлек саралары, улар безнең төрле сит нәмәләр кертмәскә, алар тикшереп кертәләр инде. Керткәч, шул егетләргә таратканнан кире сыкканда Украина территориянан трәйнемә алып сыкмаска дип, үзе бискене тикшереп сыгарларны, машинаны бүтән нәмәне алып сыгарып, рентгенга тыгып дигән хәмәк, үткәреп рентген таша, шулай дип тикшереп сыгарлар. Әлбәттә, буларның бар һәлә хәүфсезлек. Хәүфсезлек сарлары. Егетләр белән сорашып торабыз инде. Әлеге вакытта нимә һора егетләр, гомумән кәефтәре ничек? Егетләрнең кәефтәре һәйбәт, алар еңүгә тырышалар и получается, мына аларга әлеге көндә необходимый нәмәләр, шул ук массеттер. Беренче очередь, уларга мына онда кар яуала тиз генә йөри бит инде. Кар яуып тиз генә йөригәс, ак оттенокта түгел бит инде, и яшел оттенокта түгел. Массеттер безнең кирәк анда мына көзгә оттеноктагы. Шундай массеттер кирәк була инде. Шундай иң күбе массеттер, шуннан шул ук стройматериал, аларга блиндаж төзергә шул ук яңа позицияларда алгас, улар блиндаж төзергә тиеш. Яңа блиндажлар төзеп китеп баралар. Шуга аларга позицияларга обязательно яңа стройматериаллар кирәк инде. Шул ук сөйлә, шу кешеләр кирәк, көрәгеләр кирәк дигән хәмәк бөтен нәмәләр кирәк. Шуны мак стройматериаллар и кием халым аларга шул ук эске киемнәр дигән хәмәк бөтен нәмәләр кирәк инде әлеге көндә. Юыну әйберләре, шул ук мунсалар әлеге көндә кирәк. Бөтә егетләребезгә yetkәргә тырышалар инде. Безнең мына Бөрьян әлеге көндә 31нче мунсаны әзерләп бетте инде. 31нче мунса әзерләп алып барырга егетләребезгә. Әзерләнделәр, әле өсәвеме китеп өлгермәгән шикелле 20 нисә китте. Бына һез редакциялә эшләһәгез, һәм бу редакция үзе дә шулай ук журналистлар безнең гуманитар ярдәмдә юысы үзәк булып тора күп кенә районнарда. Ничек редакция хезмәткәрләре нинди саралар ярдәмендә бына ошо гуманитар ярдәмдә йыюга алыктыра? Безнең редакция хезмәткәрләре онда безнең гәзиттәлә, контакт селтәрләрендә, шул ук әлеге яңа сыккан Макс селтәрләрендә, WhatsApp, Telegram селтәрләрендә реклама һәмәк үтеп тора инде волонтерларга. Игълан биреп торалар. Уларды халыктан йырга ярдәм итәргә, ул бит Бөрьян халкы гына ят дигәндә аңлатмай бит инде ул. Безнең бөтә райондар, авылдар, калалар, ситтә яткан тугандар дигән һәмәгәрәк таныштар, улар да яшәп бит инде. Ниндидер әз генә өлеш индерһәләр, ул уже зур ярдәм дип санала бит инде. Шуга Мәсәлән, бер киткәндә һез бергәндә генә алып китмәгез димәк. Юк, без бергәндә генә алып китмәйбез. Без бөтә республика и күрше өлкәләрдәкендә алып китеп барабыз. Юлында әйтмәк, Хамар өлкәһенә, Шул ук мына
Челябинск өлкәһен, Екатеринбург, Пермь безгә Уфага алып килделәр үзләре. Без юл буенча алып китеп барабыз инде. Самара, Оренбургская область, Саратовская область, шул ук Воронежская область, Ростовская область, Волгоградская область, шул ук попутно вискән алып китеп барабыз. Казань, Татария, шуларны без алып Иң китеп барабыз. үзенчәлекле гуманитар ярдәм һәм алып барган. Безнең үзенчәлекле ярдәм булһа, без аларны белмәйбез. Коробкаларга алабыз, нимә икәнен дә белмәй генә барырга можып, адактан безгә әйтәләр, "Һез беләһегезме шундай кыйммәтле әйберләр дип барганыгызды" дип әйтәләр инде. Без белмәйбез. Анда электроникалар бара бит, төрле әйберләр бара. Без үзенчәлекле әйберләр күп. Шул ук мына балаларның яган хаттар, хүрәттәр төшерләр бит инде. Улар хаттар язалар, шуны улар егетләр шуларны үзләренең яшәгән блиндажларына, ер астындагы столовыйларына поход дип атала бит инде. Шунда аларны вис ябыштырып куялар, матурлап әйтеп. Күңел ялыгы бүләк иткән бүләктәр улар шулай бит. Сәфәр ул бик хәвефле генә, хәтәр генә. Беләбез, беренче тапкыр республикадан килгән ошо гуманитар алауга хатта пилотсыз аппараттарның атакалары булды. Һезгә бундай хәвеф янаганы бармы? Ундай хәлләр булгаланы әзрәк кенә, һәйбәт үтеп китте. Тамамланды тимәк. Һәйбәт тамамланды. Киләсе сәфәргә касан йыйнаһыгыз? Киләсе сәфәргә 10 көндән. Әлеге вакытта тимәк ярдәм йыяһыгыз. Нимәләр килтерергә, ничек ярдәм итәргә мөмкин? Шул ук баягы әйтеп үткәнемчә, бер москитка селтәрләре бит инде, получается, шул москитләрендә. И шул ук консервация май шәмдәре и нидәрендә, парафиндан эшләнгән. Һәм йылы киемдәр була. Йылы киемдәрендә, эске киемдәр, онда кирәкле әйберләр күбе. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә һәм зур рәхмәт һеҙгә был мөһим эшегеҙгә. Уңыштар теләйбеҙ. Хәйерле имен юлдар һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Бөргән районының Таң редакцияһы вәкиле Ишат Сәйдбаталов булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.